Tau nang ka, abiu zang ran ni. Hello. Ya, ai ji quarantine kum dau bo lo an. Abian za na ji la ka. Wan na na ti bo. Nan ji nga na ong dai ji. Kang nan ji. Wan na ti ko ta la lo. O la ngam na na ti ko. Anju WhatsApp pass kam ni. Pipe mak. Pipe mak. Wan ya na. Mak cho bu ba. Mak cho bu ba. Mak cho. Ai, mak kan thau bu ba lo. Ko ok chin nei lo. Pai la da. Ani pai bu ki de tei u ma lo. Ba.